bhar éin an dinosaur fa 165 milliún bliain. Thosaigh siad amach beag bídeach sa tréimhse trasach, scap siad amach ar fud an domhan sa tréimhse Jurasach, sin tháinig deire tubann lo sa tréimhse Cailceach. Ach Carnotaurus gon hí na tréimhsí sin agus na cinál dinosaur a bhí ann. Well inniu tá muid chun iniúchadh dhéanamh dinosaur fheoiliteacha ón tréimhse Cailceach a raibh cónaí orthu i Meiriceá Theas I ddíortha cosúil leis an Argentín agus an Chile. So sin é an Carnotaurus agus an Giganotosaurus. So cílíonn Carnotaurus an taramh a ihins feol. So seasús inis ag aimsú spása tain. Tóg do chusja siar, so céim mór siar, le go méid do glún clé os cion do rútín clé. So bhí lámha beaga acu níos lú ná an T-Rex. Bhí rá arc acu os cion na súla. Agus níos a déanamh ag íslú an glún cúigóra a drá an urlár, so an glún jas hain. 2, 3, 4, 5. Ítach, níos ag ahrú an cos, so seasta chos clé siar. Glún jas os cion do rútín. So bhí ar beagnach 10 méadar in áit, nó 28 lámha beaga, rá arc os cion na súla, agus ag íslú an glún ar chúil cúigóra inis. 2, 3, 4, 5. Ítach. So sin é an Carnotaurus. Agus tháinig paleontólaí dar bhanam José Bonaparte ar iontasí an Carnotaurus sa Fatagón a bhí 72 milliún bliain d'aois. Inis, Giganotosaurus. So cílíonn Giganotosaurus leirt olmhór an deisceart. Agus tháinig paleontólaí amateurach dar bhanam Ruben Carolini ar iontasí sa Fatagón arís a bhí 9 milliún bliain d'aois. So seascí sús, scargaí na cos amach. So bhí sé níos mó ná an T-Rex ach níos lú ná an Spinosaurus. Agus cheasaigh sús go ddíreach, so dúna 5 gogrocht mar seo. 1, 2, 3, 4, agus fan an seo le haid 5. Agus bhí 3 bhéir aige sa lámh jas, agus 3 cín sa lámh clé. So bhí lámh aige mar chrúba. Agus dúnach sé búr mór mar seo. So ag tarraingt anáil mór isteach. Anamach, ach ceann eile. So tarraing anáil mór isteach. Agus sin de hang amach. Agus uair amháin eile, ná stop go dtí go bhfuil an air fad imithe ón na scábhóga. So anáil mór isteach. Anamha, arás. So sin é an Carnotaurus agus an Giganotosaurus. Dinosaur fheoiliteach ón tréimhse Cailceach a raibh cónaí orthu i Meiriceá Theas.